Ministériu Komérsiu no Indústria hamutuk ho Komisaun Funsaun Públika fó pose ba kargu Diretór Unidade Deskonsentradu Munisípiu Lautém, ho Sub-Inspetór Gabinete ba Auditoria Interna Ministériu Komérsiu no Indústria nian. Serimónia tomada de pose ne'e realiza iha salaun Ministériu Komérsiu no Indústria Bebora, Dili, segunda-feira, loron 7 fulan Outubru tinan 2024. Ministru Komérsiu no Indústria, Nino Pereira, husu ba emposadu na'in-rua ne'e atu kumpre kompromisu ne'ebé sira promete ona ba Estadu ida-ne'e, hodi dedika sira-nia an liuhusi knaar loroloron nian. Presiza hatudu sira-nia prestasaun servisu, kualidade servisu, profisionaliza sira-nia an, no asegura servisu hotu ne'ebé governu fó ona konfiansa. Indústria halo tomada de pose ohin loron ne'e, ida ba Sub-Inspetór ba Gabinete Auditoria Interna, i ida fali ba Diretór Munisípiu, ba Munisípiu Lautém nian, ne'ebé maka ohin ne'e ita kompleta ona estruturalmente pozisaun sira ne'ebé maka ita hatuur, bazeia ba orgánika Ministériu Komérsiu Indústria nian. Ne'ebé ita kompleta ona estrutura ida-ne'e iha nivel munisipál, i inklui mós iha nivel nasionál, nafatin ezije ba emposadu na'in-rua ne'e para atu kumpre sira-nia kompromisu de onra ne'ebé maka sira halo ba Maromak no mós ba iha Estadu ida-ne'e, atu dedika sira-nia an, hatudu sira-nia prestasaun servisu, kualidade servisu, tuir kapasidade ho matenek ne'ebé maka agora sira iha ne'e. Konfiansa ida-ne'e la'ós konfiansa ne'ebé maka ita fó naran de'it, maibé bazeia ba kapasidade ne'ebé maka sira iha. Tanba ne'e maka ita husu nafatin sira atu profisionaliza sira-nia an, buka para atu aprende, i asegura servisu hotu ne'ebé maka fó ona ba iha sira-ne'e. Enkuantu Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus, rekoñese tomada de pose nu'udar aktu ida solene iha aspetu legál no importante iha administrasaun públika. No aktu ida-ne'e ezije prontidaun iha servisu. Tanba liuhusi konfiansa ida-ne'e, hamosu kriatividade iha administrasaun nia laran, nune'e husu ba emposadu sira atu kontinua halo servisu ne'ebé di'ak, no mellora liután servisu hirak ne'ebé presiza, tenke tau interese Estadu aas liu duké interese seluk. Tomada de pose nu'udar aktu ida solene, iha aspetu legál mós, no importante iha administrasaun públika. Ita-boot sira-nia loyalidade ne'e la iha limite, 100%. Ba prosesu tomak iha administrasaun públika nian. Aktu ida-ne'e mós atu ezije ita-boot sira-nia prontidaun iha servisu. Hodi komisaun nia fatin, hakarak hato'o hela ba ita-boot sira katak, depois de tomada de pose ohin, ita-boot sira kompromete atu iha loyalidade. Atu kompromete atu servisu de'it ba intereses públikus. Kompromete atu ita-boot sira kontinua mantein servisu, mantein mós ita-boot sira-nia sijilu. I ita-boot sira jura mós para atu tau interese públiku aas liu interese hotu-hotu. Iha fatin hanesan, Diretór Unidade Servisu Deskonsentradu MCI Munisípiu Lautém, Cornelis Barreto, promete sei serví di'ak liután rai ida-ne'e, liuliu ba setór privadu sira, indústria, inklui komunidade em jerál. No nia mós prontu atu simu no halo tuir orientasaun servisu husi superiór, no mós sei halo liña koordenasaun ho prezidente autoridade, nune'e bele servisu hamutuk, hodi hetan rezultadu servisu ne'ebé di'ak ba sustentabilidade ekonomia iha rai-laran ida-ne'e. Hanesan joven ida, ne'ebé maka reprezenta joven hotu-hotu iha Timor, atu bele serví di'ak liután ba ita-nia rai, liuliu ba setór privadu sira, liuliu ba indústria sira, grupu indústria sira, liuliu ba komunidade em jerál, liuliu ba iha munisípiu Lautém. I tanba ohin tomada de pose, entaun ba oin ha'u sei simu orientasaun servisu, karik atu halo saida-saida, ha'u sei tuir liña koordenasaun ho prezidente autoridade, tanba nia maka na'in ba rai, entaun ami sei servisu hamutuk atu bele servisu ne'e bele hakbesik an ba fali iha komunidade indústria sira, por ezemplu, iha grupu-grupu sira, ne'e, oinsá mak bele halo, bele komunika ho stakeholder sira, hanesan IADE, hanesan formasaun, kapasitasaun, oinsá mak servisu ne'e bele hetan rezultadu, hetan rezultadu ida ne'ebé di'ak ba iha ita-nia sustentabilidade ekonomia iha Timor. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.